Witam w kolejnym filmie. Wracam do zapuszczonego projektu. Tu jest obudowa, korpus przekładni WD-250. Tam są naszykowane dwa narzędzia. To zostało kiedyś wypiaskowane. Niestety zarzuciłem projekt, leżało sobie w warsztacie, no troszkę ruda weszła. Jakoś bardzo do czysta nie będę tego obdzierał, ale ten nalot usunę. Zaraz umieszczę Was gdzieś tutaj w pobliżu, żebyście mogli popatrzeć i wezmę się za robotę. I tak dalej. Nie będę hałasu nagrywał. Obczyszczę całą obudowę w ten sposób i zgłoszę się, jak coś nowego będę robił. No i wstępnie tak oczyszczone, odmuchane jest. Teraz trzeba zaślepić te dwa otwory, które nie są potrzebne, które potem będą, jeszcze raz, które nie potrzeba malować. O, tak. Pierwsze maskowanie wykonane, poza kamerą zrobię drugie. No i kolejny etap prac. Już tą stronę, która teraz jest na dole, przemalowałem podkładem antykorozyjnym. Teraz to, co tutaj zostało, to braknie mi podkładu, no ale spróbuję. No i okej, na razie remont tej przekładni pozostawiam na tym etapie, na którym jest. Nie będę jej składał w całość, ponieważ no, ciężarami potem by trzeba żonglować, jak będę dorabiał resztę maszyny, do której to jest dedykowane. Wolę mieć samą obudowę, ona jest i tak wystarczająco ciężka. Także widzimy się przy kolejnych etapach, ale raczej nie budowy przekładni, a budowy maszyny.
Ciąg dalszy zmagań z przekładnią. Wcześniej pomalowałem korpus, teraz koło zdawcze. Tutaj trzeba było powypychać takie elementy. O, taki jeden nawet trzeba było wypalać trochę plazmą, żeby dało się go wycisnąć. Moja prasa, nastoletnia konstrukcja z moich nastoletnich lat. Gdzieś tam na kanale jest, że poprawiana. Spisała się nieźle, a i tak trzeba było jeszcze ciężkiego młota użyć, naprężać prasą i pobijać, żeby to zechciało się rozejść. Także pasowania bardzo ciasne były. No i okej, teraz pomyję sobie wnętrzności. Tu jest przygotowana kasterka z płynem do czyszczenia. O, zaraz będę sobie mył wnętrzności i zacznę składać tą przekładnię. No i ostatni element wewnętrznych, składowych przekładni. Zaraz takie wstępne pierwsze umycie. Potem wymienię środek myjący na czysty. Wszystkie wymienię drugi raz. A potem pewnie jeszcze trzeci raz. No i będziemy się zbliżać w ten sposób do montażu. Ok, teraz takie zamiatanie powtórzę w czystym środku myjącym. Potem być może jeszcze to wyszczotkuję. Zobaczymy, pokażę na pewno następne etapy. No i kończymy naprawę przekładni. Osadzam łożyska. W tej chwili tam się jedno grzeje. Tu już dwa założyłem sobie wcześniej. Za chwilkę będziemy pokazywać, co dalej. Oczywiście poprzednio zapomniałem włączyć kamerę, ale teraz już nadrabiam braki. Siedzi na miejscu, stygnie. Czyli mamy 4 łożyska nasadzone, jeszcze 2 zostały, to za chwilkę zrobię sobie poza kamerą i spotkamy się przy następnym etapie. No i oto wszystkie łożyska nałożone. Poskładałem to sobie w pokrywie, żeby sprawdzić, czy wszystkie części są na miejscu, czy wszystko działa tak, jak powinno. Działa. W międzyczasie jeszcze pokażę. Wyczyściłem wszystkie gwinty na śrubach i nakrętkach. Teraz pójdę zjeść obiadek, a po obiedzie przyjdę, no i będziemy składać tą przekładnię. Bardzo jestem zadowolony z efektu osiągniętego. Także widzimy się za momencik.
Nie ma tragedii, nie ma dramatu. Jest tylko ciężar to dźwiga. Dobra, poskręcam to sobie poza kamerą. Sytuacja jest opanowana, śruby są podokręcane na ile mogłem. Teraz została jedna rzecz, zrobię sobie też poza kamerą. Tu i tu trzeba luzy łożysk wyregulować, ale to muszę sobie jakieś narzędzie do tego stworzyć i podociągać. To zrobię poza kamerą, bo zresztą taka pozycja, że i tak bym wszystko sobą zasłonił. I w ten sposób ostatnia część została zamocowana. Mam nadzieję, że kładnia będzie szczelna. No i to, co w poprzednim odcinku nie bardzo potrafiłem rozebrać, gdzie trzeba się było wspierać zewnętrznym warsztatem, to teraz mam nadzieję poskładać. Cóż, grzeje się to, grzeje na palniku. Chciałbym jakieś 100 stopni. Jest. Już paruje, więc spróbujemy.
Udało się, jest i siedzi. Tak jak miało być. No i w ten sposób przekładnia została poskładana. Tu jeszcze tylko został wałek napędzający do osadzenia, ale gdzieś zgubiłem wpust, więc to w późniejszym momencie koło jeszcze troszkę za gorące, no ale pokażę, że się kręci. I co? Subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, łapki w dół. Zależnie czy Wam się podobało, czy nie. I widzimy się przy dalszej budowie rębaka.